Bang, pindah aja sana, jangan buat video lagi. Hahaha, video kamu jelek. Iya guys, aku tahu kok video aku nggak sebagus video orang-orang. Aku juga tahu, aku memaklumi kok teman-teman kalau memang kalian nggak mau like sama subscribe video aku. Aku tahu kok video aku emang jelek. Tapi tolonglah guys, jangan hina aku. Tolong dukung aku teman-teman. Kasih like sama subscribe kalian aja udah sangat berarti guys buat aku. Kenapa sih kalian harus ngatain aku kayak gini? Apa aku berhenti nge-YouTube aja ya guys?